Allinchamusqas kachunkupichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kasankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kasani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha rimarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kay killachaw punchaypi apamusaykichis kay takiy runa Indio Solari nisqata, imarayku kay suscriptor románico Rouco nisqa mañarimun huk takiy kay takiy runamanta, chayta uyarikusun, qhawarikusun. Chantapis mañariman kay runa masinchis kay suyu Argentinamanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta takiymantawan, chayman hina chay yachayta ñawriytawan riqsisun kay takiy runa Indio Solari nisqata. Kunan rimarisaq Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a Indio Solari a petición del suscriptor Románico Rouco. Por él vamos a escuchar y ver una de sus canciones de este gran artista. También pedir a todos los hermanos argentinos y aquellas personas que conocen a Indio Solari que comenten en la caja de comentarios. Así vamos a ir conociendo un poquito de su vida artística de Indio Solari. La canción que vamos a escuchar es Un ángel para tu soledad. En quechua, sapallayki kasqaykimanta uj killki. Eso vamos a ver y escuchar, y como siempre lo que yo sienta, entienda o piense con respecto a la canción, voy a comentar. Así también ustedes pueden comentar en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis uyarispa qhawarispa kay takiyta, imachus rikch'arisonqachis takiy chayman hina qankuna qhelqamuychis, chayman hinataq noqa ñawriytawan qhelqamusqaykichis. Kunan qallarina qhawariyta uyariyta kay. Es un concierto. Como ven, ¡guau! Cantidad de gente. No sé exactamente cuánto, pero vamos, es muy grande. ¡Wow! Eso sí que son conciertos, ¿eh? Chay chika runa tantasqa karisan, ¿eh? Chay uyarinanpaq takiynin kay takiy runaman. Vamos a escuchar. Ya sufriste cosas mejores que esta y vas a andar esta ruta hoy cuando anochezca. Tu esqueleto te trajo hasta aquí con un cuerpo hambriento veloz, y aquí gracias a Dios uno no cree lo que oye. Bueno, hasta el momento el título Un ángel para tu soledad dice muchas cosas, porque las personas a veces nos encontramos solas en diferentes situaciones, uno porque está lejos de su país, uno porque está en un hospital, otro porque está en la cárcel, o uno porque ya está en los últimos días de su muerte. Puede ser infinidad de cosas, no lo sé. Y nada puede, dice, como el Indio Solari dice, nada se puede creer. Veremos qué es lo que nos sigue cantando y según a eso diré lo que pienso de la canción, porque hasta ahora solamente el título me hace pensar lo que les he dicho. Noqanini llaqtamasis kay uyarisankichis kay takiy runata imaynatachus takirimusan. Nin, sapallaykipaq kasqaykimanta uj killki nin. Imarayku kay pachapi runas sapallanchis kanku, wakinkuna kawsakunku sapallanku, imarayku llawarayllunkupi manaña kanchu ni wawqis, ni ñañas, ni ima, ripunku. Wakinkuna unqusqa kaqtinrayku sapallanpi tarikunku, wakinkuna sapallanku kanku hisk'asqas carcelpi, wakinkuna sapallanku kanku kay wasi hampiypi, wakinkuna sapallanku kanku wañupusaqtinku. Chayman hina noqa nini ichapis waqinapaq kay taki uyarinallapuni, chayman hinataq noqa nimusqaykichis. Kunan qallarina uyariyta. Ángel de la soledad y de la desolación, preso de tu ilusión vas a bailar, a bailar, bailar. Es tan simple así, no podés elegir. Claro que no siempre ves, resulta bien. Atado con doble cordel, el disimular. No quieres girar, maniatado, quieres faulear y arremolinar o no. No sé, me hace pensar que es dedicado para una persona. No sé si en algún momento alguien de su entorno, porque dice maniatado. Normalmente a las personas que pierden la cabecita, que es personas que se vuelven locos, les atan. Es obvio que están solos. Es obvio que es triste. O puede ser para aquellas personas que han consumido drogas en un proceso de desintoxicación que les maniatan también. O simplemente, sí, un drogadicto que ya está en su última etapa, se siente solo, pero al mismo tiempo libre, porque en ese, no sé, en ese trastorno puede que sienta la libertad y al mismo tiempo la soledad. No lo sé. Ustedes me dirán de qué se trata esta canción, porque lo que yo entiendo con respecto a todo lo que dice, voy comentando. Noqani nillajtamasis kay takiy kanman uj runa umamuyusqa kanman, manañan yuyanchu nimata ruwasqanta. Chayraykus kay hampi wasipi watanku, mana astawan loquyananpaq, sapitan. Chayraykus ichapis nin uj killki sapayki kasqayki rayku. Noqa nini ichapis kay runaqta yawaraylunpi uj runamasin kanman, drogadicto ni. Imaynatachus paykuna ichapis apanku hampiq wasiman, hampichikuq chaypi watanku, chaypitaq sapallan kaspa kacharisqa kanman umanpi, mana nisunmanchu kay pachapi. Chaypaq sina kay taki. Mana yachanichu qankuna nimunkichisman ichapis astawan noqaman yachankichis. Kunan uyarikunallapuni. Guau, vaya euforia. Me diste acrobacia y saltas, tu secreto es la suerte del principiante, no puede fallar. Alguna vez quizás se te va la mano y las llamas en pena invaden tu cuerpo y caes en manos del ángel de la soledad, y él, gracias a Dios, tampoco cree lo que oye. Ángel de la soledad. Es triste, ¿no? Tanta juventud escuchando esta canción. ¿Por qué digo triste? Porque son canciones que quizás están inspiradas en cosas reales, que hoy en día ya no se inspiran tanto en cosas reales, se inspiran en cosas banales, cosas que son del momento, no son cosas que pasan por el tiempo. Y según he estado leyendo los mensajes que me han escrito en las anteriores lecciones que he hecho a Indio Solari, me han dicho que es un grande del rock. Espero que estas canciones sigan con el tiempo escuchándose, porque es una forma de demostrar que había realmente letras, grandes composiciones, como de muchos artistas que hemos ido escuchando. Y lo único que puedo decir es gracias por seguir recomendando a este tipo de artistas, porque de esa forma vamos a ir disfrutando mucho más de sus canciones. Noqa nini llaqtamasi noqa qhawaspa kay Takiy runata chanta qhawani runa masinchis chaypi takisanku tukuy. Llakikuni imarayku unay kay hina sumaq takiy paykuna qhelqemunku ichapis imaynatachus kawsakunku chaymanta. Chayman hina runa uyarikun chayman hina ichapis paykunapis kikin kawsancharaykus hina takikunku. Chayman hinataq noqa nini uyarinallanchispuni tiyan kay hina takiykunasta. Imarayku? Ñawpaqpi uyararqani takiykunasta qhawarirqani qankunapaq chaypi qhelqemurqanku wakin runas imaynatachus kay takiy runa ancha sumaq kay takiyniwan pay ñawpaqman rin. Imarayku unay kay takiy runas mapayllachu wakin takiy runaspis kikillantataq qhelqenku kikillantataq takinku sumaq takiykunasta. Tukuy runaspaq ichapis kay hina takiykunasta kunan kay pachapi qhelqarinkuman. Chayman hina sumaqcha kanman, pero qankuna yachankichis ma hinachu. Kunan uyarikunallapuni. Preso de tu ilusión, vas a bailar, a bailar, bailar. Por mis penas bailar. Y por tu soledad. ¡Qué buen concierto! Buenísimo el concierto. A ver, espero que aquellas personas que hayan asistido a ese concierto, a ver si alguno comenta qué tal se lo pasó. Que al mismo tiempo escriban lo que realmente ustedes sienten al escuchar esta canción, qué piensan. También compartan esos sentimientos así o esos pensamientos, así vamos a interactuar. Poquito a poco voy respondiendo los mensajes. Me gusta me gusta leer, mejor dicho, los mensajes porque así voy conociendo también a los suscriptores, sus ideas, su forma de pensar y de esa forma trato de seguir reaccionando a las sugerencias que ustedes me dan y poco a poco voy abarcando a todos los suscriptores porque estoy reaccionando una canción de cada uno de ellos para que así se sientan bien recibidos en el canal. Bueno, voy a dejar el link de Indio Solari para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar like y compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir haciendo mirar a los grandes artistas. Noqa nini llaqtamasis kay chay hinitata uyarikunchis kay takiyta. Chayman hina nini ichapis huk runamasinchis rirqa chay hatun takiy wasiman, chayman qhelqarimunman imaynachus karqa chay hatun takiy runa chay concierto hatun raymipi ruwarqanku chaypi. Chantapis nini noqa saqesaq kay link kay canalninmanta qankuna rinaykichispaq, munani nispa qomunaykichispaq, suscribikamunaykichispaq, qhelqarimunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq, tukuy laya redes sociales niykichisman. Imarayku chayman hina uyarikullasunpuni kay hina takiy runasta. Chantapis noqa nini sapa suscriptor pichus kay canalpi suscribikun, mañamun takiyta chayta apamusani, imarayku tukuy pichus suscribikun chaypaq qhawarisaq tukuy mañamusqankuta, imarayku si ujllapaq qhawayman chayri mana cosachu, tukuypaq qhawarinay tiyan, chayman hina wiñasun kay canalpi, chayman hinataq astawan takiy runas riqsisun. Kay kamalla kachun llaqtamasis allin pachi waq videopi.